Umang, where are you? Umang, where are you? Umang, where are you? Umang, where are you? You want to go to school today? No. Why? Umang, where are you? Hi, good morning. Good morning, Umang. Where are you? Let's go there. Ah? Rumah anak school. Umang. Halo. Eh. Go to school? No. No. Siapa dulu sekolah? Ngai. Ah? Ngai. Kenapa nggak sekolah? Cukup nyat dari tadi. Ah, pergi sekolah. Nah, pergi sekolah. Pergi sekolah. Ah, sekolah. Nah, turun sekolah. Good morning. Kawan teacher. Mayo kawan Dian. Berapa ekor kawan dia Dian? Mayo kawan di sekolah. Ah? Mayo kawan. Ah? Kau tu sekolah? Ah? Ngai. Kenapa enggak? Nah? Ngai. Kau tu sekolah? Ngai papa. Kenapa enggak? Am? Papa jalan ya. Papa agak pergi sekolah. Papa pergi sekolah. Okay, bye bye. Papa go to school lah. Ah? Papa go to school. Bye bye. Hmm? Ngai. Ngai. Papa agak sekolah. Papa mama pergi sekolah. Bye bye. Ngai sekolah. Papa mama pergi sekolah. Ibu. Ngai sekolah. Ketinggalan sekolah. Kawan teacher. Siapa nama kawan? Siapa nama teacher? Eh? Teacher siapa? Hah? Siapa nama teacher? Teacher Amy. Good morning, Teacher Amy. Aku punya apa? Good morning, Natania. Good teacher lagi out. Good morning, kuya. Okay. Bye bye. Papa go to sekolah, huh? Okay. Dah, bye bye.